si angkang arlo kungri PPS angkang arlo pini dak badlok arong badlok tiron arong lo kasi kongres pen EPSLC naga coba ogdun abang pu amen pini la het sing be ahem si pini EPSLC alama intur pon tu det po kasi nani men ko pu mayung het sing be sepen apang ke kongres mayung des ton te lama ling tur pon ikdera na Deh, pilih penak. Ada mau. Ini niltum ladak Chingthong. Lakha ke thom. Kungri PPS kaparlo badlok teronarong Amerikar longsing be alangli kiram tangke BGP long VLC secretary lo bon same piniani bangke alangli puni tum kungri PPS a president lo lapeni li bangke dak Chingthong long CC committee long executive member ni tum la puching ti che tham pel mat pinia bangke ni tum u ik long pen ni tum ching ti che tham ka che ton la pen na jok si pinia ni an ke alang da me dak ni tum khe ka che song ma te long ri ke che song ka dak EPSLC flex si pini pen ke thul pon po tentu nali kopi ninge che thesi pini EPSLC lama kang thori puilo nili kematha ke lason eglo lasi nili ke nili hin pen kamatha mane lason ne hemprek alam kari aputhak se nili ke BJP along pen arpuchi ukok si nili ke katnangali tumalong na chopa ogdun no lasi nili ke ako klem pameji dam pameji lapen Laso ikaya pon atum aphan ininge si thesi nilhin pen pining lasi flag nili amasi chingthur pon dat po posi nilhin pen ningje dat lo. Pon dal.